Lomenite Crna Goro, strvožeri sile mraka, paši na kot izdajnika, što čekaju iz prikrajka. Koraci se jaki čuju, škripe kosti iz prošlosti, šume sjene stradalnika, kamenjarstvo od vječnosti. Krv je tvoja ispisana šančevima što se šire, dok urlikom od junaka vječna zublja opominje. Lome mi te Crna Goro, izdajnici vrane crne, igrajući mračno kolo oko tvoje zlatne krune. Lome mi te Crna Goro, suza krvlju natopljena i pošljednji uzdah borca, stih je jači od kamena. Konjanici sudbe hrle i sukani mač se sveti, pada snoplje od hijena i prezrivi osmijeh gleti. Gromovi te sa lovčena okađuju sveti mirom, dok oltarom gorska kletva opominje Božjom silom. Nikad neće Crna Goro slomiti te sile tame, luča tvoja obasjava i kroz ove teške dane. Orlovi te tvoji prate, gorski vuci iz planine, puće lanci i sinđiri, probljeskujuć tvoje ime.